Hawaiye Jansor koborostán e zagagán. E zagagánor mazé lak lak pilling félaiya. Aijja añára saiyum e pillinginor koborostán hon decór mazé. E lak lak pillingin félaiya óilde Amerikar ekkán zagar mazé, ze zagagánor mazé hóraf hóraf pilling ókkol ór goríballa bóli éçe nizaiyóre raké. E Amerikar zagagánor mazé bout bosór lóti cót cót pilling ókkol ór gorí táke. E kabargín cót cót bosór lóti foijja asé e zagagánot. E zagagánor mazé pilling ókkolor cóngka zeto zeto barer. E pillingín becá becí dunaduni zobinor mazé félaiya. E zagagínor mazé pilling ór goríbolla 500 lótiyóre manúic ham gorér. Yar age e pillingín becá becí manúic ókkole saitó zaitó, ehón e pillingín saitó zade éçe pabondi lagai diyé. Zettór mazé ze honó ekkán aircraft hóraf ói zagói, e aircraftgín nizaiyóre e zagagánor mazé eregói. E pillingínottún zoruri partgín loiyóre oinnogín edduror mazé rakí de e zagagánor mazé. Onorá zano né, boro boro fanir jansor mazé cúñço cúñço buthgín kiyólla raké? Somuduror mazé telor kua asé de, endilla zagar mazé yó endilla gura gura buth ókkol raké. E dhoóñr dhoóñr fanir jansor mazé e buthgín kiyólla raké hoilé jans